Croeso i gynlluniau bwyd FFIT Cymru. Sioned Quirke ydw i, dietegydd y gyfres, a dwi am esbonio sut i ddefnyddio y cynlluniau. Ar ôl i chi ddewis arweinydd, fydd na tabs ar y sgrin. Fydd na frecwast, cinio, prif gwrs a byrbrydau. Gewch chi ddewis eich brecwast a cinio, ond bydd y prif gwrs wedi ei ddewis i chi bob diwrnod. Bydd na restr o fyrbrydau, felly gewch chi ddewis be ydych chi isio o fewn y caloria. Mae angen i chi ddewis 2 borsiwn o fwydydd calsium, sef iogwrt, llaeth neu caws. Mae fyny chi pa rhai. Hefo diodydd, dwi isio chi ddewis rei heb siwgr. Mi gewch chi de a coffi a llefrith ynyn nhw, ond ddim siwgr. Bydd rhaid chi ddefnyddio sweetener os da chi angen. Dwi isio chi anelu at 2 litr o hylif y diwrnod. Os oes na fwydydd neu prydau da chi ddim yn hoffi ar y cynlluniau, triwch nhw. Mae gymaint o bobl yn meddwl bod nhw ddim yn hoffi bwydydd es pan oedden nhw'n blant, a pan maen nhw'n trio nhw eto, maen nhw yn ei hoffi. Mae angen clorian gegin arna chi. Mae maint y porsiwn yn y cynlluniau yn bwysig iawn. Un o'r tips gorau sydd gen i chi ydy baratoi. Fydd na restr siopa ar y wefan bob wsos i chi, ond cofiwch ychwanegu y cynhwysion brecwast, cinio a byrbrydau. Mwynhewch a pob lwc.